Kate ydw i. Beth am wneud yoga gyda fi? Beth am symud fel wywer? Wyt ti'n sefyll yn syth? Ysgwyddau yn ôl, coesau cryf, a lawr â ni. Beth mae wywer yn bwyta? Ie, cnau. Beth am chwilio am gnau gyda fi? Ydyn nhw draw fan hyn? Na. Beth am draw fan hyn? Na. Dyma nhw. Amser bwyta. Danedd mawr. Am hwyl. Dwi'n llawn nawr. Amser gorffwys. Wyt ti'n eistedd yn gyfforddus? A fel bob tro, dwylo ar dy galon, anadlu mewn trwy'r trwyn, ac allan trwy'r geg. Goch mawr.